Per mè a lingua corsa hè cum'è un libru strappatu. Quand'hè chì vo avete amparatu à parlà corsu? Hè soprattuttu stendu à senta in paese, cù u mo babbu, cù tutti quelli di u paese, aghju amparatu cusì. Quandu l'aduprate a lingua corsa? Allora, cercu à parlà à ogni mumentu, ma hè vera chì ogni volta ùn si pò micca parlà, dunque ripigliu u francese. Provu à parlà à ogni mumentu, soprattuttu ind'u cantu, perchè chì hè a mo passione, è scrivu e mo canzone in corsu. Dunque, ma dopu adopru dinù u francese quandu ùn possu micca parlà corsu. Chì raprisenta per voi a lingua corsa? Allora, a lingua corsa per mè hè un libru strappatu, perchè chì ind'è l'avvene tocca à noi à ritruvà tutte ste pagine chì si sò smarrite ind'u ventu. Cumu vidite l'avvene di a lingua corsa? Allora, per mè l'avvene u vecu chjaru, speru ch'ellu serà chjaru, perchè chì eiu aghju sempre campatu parlendu corsu à a scola, à u cullegiu, allora speru ch'ellu serà cusì.